Maka tayo mahita amakela dohoto baru. Parjolo tapuji matuhatna pardengga pasai na mangaramoti daging dohoto dita lumobi mahamuna dua boy tulus sakap dohot tujuan muna di bagasa sedarion majalo pamasu-masuon parbagaso parsarepeon marhite na poso nito hatta agiat matong amang rumah tangga na berbahagia hamu rumah tangga na dinggan rumah tangga sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat lumobi manang di dia hamu tinggal amakela dohoto daburuda di son Roma hami hula muna Oma iya abobi padala si pangano keluarga na olo di meja Parjolo di Batamon makalason di pamasu-masu muna iya sa Jolo di nomor ribe hamuson hubua kami ma dekke simudurudur namar lapata di marhita yang nami dekke simudurudur jadi di hamuna boru nami songoni nang doho dong asahutan nami na aro saya tajung ucang urupi hamu ame raja nami jala jumolo majo pasahata muna di meja sian horong hula maju Parjolo di hamuna pa boru nami jumolo jo na di meja jo pasahata mujo adeda jumolo na di meja asedok na tua si amang boruna burju si titi masih opa na di meja maju Parjolo sama sangap upa na boitar pasata me tu iya merdala maju na di meja sude anggoton ade raja nami do namang upa di hamu boru nami padahal kamu jo di meja maju sude Parjolo las marohan itu di muna dos penno mangado ti muse dia ka horong itu turta dia ka tordok ta dak jolo di masih bertodinang Bir mapoki baru pacalongan. Mama. Bir mapoki baru. Sidungon pasak nami ma pertikiat Tuhan muna hula-hula nami raja sida utar. Isokin namamu raja nami. Somangara dia muna. Sulang mak sulang. Iya. Pasatay pertikiat Tuhanmu hula-hula nami raja sida butar. Oke. Iya. Oke, Bang. Oke, pegang. Mau lihat ya. Gawe majalah horas majalah gawe di kita mau lihat ya matu tu di hatta jangan pernah kesana. Di hamu bere nami. Dipertikan roda tulang muna di suasana pamasi dah putar. Ima tu takas mainakin naung majalo pasu-pasu pada masa review kamu bere saya bagus tu di hatta mari tanda posana ya. Ala ni bertikan roh hami tulang muna mabudi kena mok deke simurum hudur deke san. Deke simurum mau muru kena ulun kan mau tujuan narion. Dina mamuk ka hamu keluarga muna tujuan narion. Deke sa mau sa makatangnya ketulang muna tujuan narion. Anggia matutu dia maru tangga kamu na dengan ma di saluhna di hamuna asa balik tengah bagabe tung dalam masih taduan arimu magabe di bere nami tulon narion buludus rohamu masih paululuan di siapon daw siap tulang maju sahad daw to saan saran na di o sautik pola masak tulang. Iya, sudema diatur perhobas boru bere. Duk sipulan non tulang ni parumain. Asa tabalu tangyang. Pasat tamu ma raja nami. Asa pimbe poki baul mabas salongan. Firma tado ni bere nami nasoni baru nami. Lucu-lucu mana mga kabanguan. Gabi hamma. Horas. Satu dua. Oke,
Jadi di hamuna dua bere ibe bere nami. Biari nauli na din ganon. Lasir tu rohata. Ima naung majalo pasu-pasu parbogasok kamu. Siya tuhatta marhiti na posona. Di son bere rohami tulang muna. Nalaw pa sa haton dekke si mudurudur. Dekke saut dekke gabi tuhamuda bere nami. Ang giat ma. Ditanggiang nami sa luhut na ami tulang muna tuhamuda bere nami. Marhiti dekkeon dabok makasilas ni roha. Jalapos roha nami. Rumah tangga muna, rumah tangga na berbahagia. So nerok ni natutua manon nami tuha muna bere. Tubuh malak nagsikor di lot ni putubuah tua. Tubuh anak tubuh boru mau bere. Dongan muna may sahat nut natu sa rumah tua. Di mahata si kami. Mula tema. Tangyang maju deh. Jadi mangido sangat masaluhna tua mataraja na tasuri pada asa dorong staduti jolo martang yang mahita asa tumboy sikop dia kaulota. Oh, di parhowas nami asa wek kamujo dihorong ni hula-hulatta lopam mangani wek kamujo baga baik kamu parhowas nami. Langsung ni mamang baru suruh amujo pamuru munai. Gabe. Yang dapok manga do episode ba. Mula dong do na soda apot tunjuk tangan. Oh nyod do PHB. Nyo nakadong at tubuh namion. Pero kamu jo mang baru. Dihamu parhubas nami asa perjolojo taradoti horong ni hula-hulatta. Dihahuna akaparibaku boru 5 juta boru do bere arong do periode ururan di tulang tanah somangan dihita boru bere di 5 juta asa tak bereng parcude parmangaron nak raja ni ulah-ulah taro raja ni tuturta. Sabar maju ate.